Karena ka lewat that, ka kureueng aja that jih, hana ituri lé Allah Taala, ka teraniaya, ka ditindas agama Allah. Hana treb até geuneuk reuloh lé Allah. Karena awaknyan pakar ilmiah, karena awaknyan ahli kimia, karena awaknyan ahli peugöt virus, geukirém virus lé Allah Taala, tidak terdeteksi dengan alat nyang na bak awaknyan, tirai jak, abéh nafah, teugleueng, maté. Iboh nan uroe nyoe Corona, Corona, ataupun Carola. Lawét nyoe hana lé ureuëng peugah droe Tuhan, teutapi até tapareksa bahasa, sama ngon peugah droe Tuhan. Na manusia lam donya nyoe manusia anti agama, manusia anti Tuhan. Nyang iboh nan droe awaknyan komunis, PKI. Meunyoe bahasa ureuëng jameun PKI, Partai Komunis. Adakala awak ateis, agama tanpa Tuhan, A agama, T tanpa, is Tuhan. Ateis, manusia tak percaya agama, manusia tak punya Tuhan. Mereka para ilmuwan, bermacam-macam ipeugöt riset. Icipta meunoe, icipta meudéh, ipeugöt virus nyoe, ipeugöt virus jéh. Lagée nyang na dalam ileumé fisika, lagée nyang na bak ileumé biologi, macam-macam dok taipeurunoe. Itanyoe barô tameurunoe, awaknyan ka dikuasai. Mereka hebat, uangnya banyak, negaranya luas, bahkan kekayaannya berlimpah sampai dia bisa menjajah ekonomi negara-negara lain. Teutapi karena ka lewat that, ka kureueng aja that jih, hana ituri lé Allah Taala, ka teraniaya, ka ditindas agama Allah. Hana treb até geuneuk reuloh lé Allah. Karena awaknyan pakar ilmiah, karena awaknyan ahli kimia, karena awaknyan ahli peugöt virus, geukirém virus lé Allah Taala, tidak terdeteksi dengan alat nyang na bak awaknyan, tirai jak, abéh nafah, teugleueng, maté. Iboh nan uroe nyoe Corona, Corona, ataupun Carola. Peue nyang nan, nan ni. Bék tajak lawan Allah. Allah geulawan geutanyoe balek. Ngon peue geulawan? Ngon peue geutanyoe tapeugöt piasan? Allah Taala na geusabe-sabe. Manusia sombong adalah manusia yang ingin menguasai dunia, ataupun orang yang telah diberikan kekayaan dunia lé Allah, lé geujok lé Allah, nyoe ureuëng nyoe sombong. Bahaya engkau tanyan payah tabeuet untuk tapeugadeuh. Geutanyoe nyang ka tajak beuet, berbahagialah. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah," orang yang menghabiskan masa hidupnya untuk belajar ilmu agama, kafallahu ma ahammahu, Allah Taala akan menanggung keluh kesahmu. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah Taala akan memudahkan rezeki kepada para penuntut ilmu. Cukup mangat. Ureuëng jak beuet nyoe mudah urusan, karena ka lheueh na dalam tanggungan Allah. Dan droeneuh nyang ka neujak jok aneuëk u dayah, bék neuyue keurija mak meutuwah bak aneuëk, neuyue pareksa bak aneuëk nyoe agama. Karena rayeuk, rayeuk masalah. Meunyoe tanyoe ma, tanyoe yah, tergoda dengan permainan dunia, gara-gara permintaan aneuëk, gara-gara permintaan kehidupan, nyoe ceulaka iman teuntreuk, gadôh Islam. Allah ka lheueh neupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Bék sampai geutanyoe ipeungeut lé donya, bék sampai tanyoe ipeungeut lé aneuëk, bék sampai tanyoe ipeungeut lé peurumoh, ipeungeut lé lakoe, bék sampai geutanyoe terhalang karena harta sehingga kita melupakan Allah. Orang yang melupakan Allah karena permainan dunia, fa ulaika humul khasirun. Na'udzubillah, geutanyoe nyoe akan geukeubah lam nuraka lé Allah. Tutong that teungku nuraka nyan. Iblih geucipta lé Allah Taala dari apui. Iblih iteupeue hai iduek sidroe dalam apui nyan. Nyang keujeuet, lé Iblih ditawarkan donya bak geutanyoe. Watée han tatueng agama, meuurusan ngon donya. Watée ka tacok donya, ureuëng arif geupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber daripada semua kejahatan. Mencintai dunia sumber kehancuran agama. Watée tanyoe ka galak keu donya, salah-salah roh takeubah Islam. Watée geutanyoe ka galak keu donya, salah-salah roh tapeuilanya sabe keudroe-droe. Watée geutanyoe ka hawa keu kaya, roh tarampok gob. Watée geutanyoe ka hawa that untuk tamiliki keindahan dunia, akhirnya kita menghalalkan segala cara. Kepada adik-adik, gadis-gadis remaja, para santriwan dan santriwati nyang mantong geubri keuseumpatan udeb lé Allah, nyang mantong muda-muda gata, bék boh-boh watée adoe meutuwah. Meunyoe tatanyong na meusti tameudagang? Meusti, kareuna meunyoe han tatem meudagang, treb that jeuet bak tabeuet, bilék le that mantong, luwah that, nyoe pat Masjid Ubé Raya. Awak droe na seumangat na bilék, meunyoe neujak bak dayah lom, neujak ngieng aneuk miet bak dayah lom, kareuna han sép bilék, ateueh balée aneuk miet diéh. Lôn peuwajéb meudagang beugét, kareuna tatu'oh teungku, dubna payah bak tamita ileumé agama. Susah teungku bak tadapat ileumé agama, apalagi geutanyoe hana meurindukan untuk ileumé agama. Cukup sukar. Makanya, nyoe ureuëng droe nyang ka neupeumuda lé Abi, nyang ka ramé-ramé tameubantu-bantu, keupeue tapeugét bilék meunyoe hana sép ureuëng jak éh? Keupeue lé geutanyoe tapeugét dayah meulimpah lagak? Kalau seandainya fasilitas ka meumadai, dumpeue ka seuleusai, musala ka na, dumpeue ka na, dumpeue ka béreh, tinggai sagai mak, aneuk droe nyang gohlom itu'oh meuguet, neujak intat bu bacut, seupôt neumé bu bacut, óh lheueh nyan cot uroe neuintat bu beuh, iwoe sikula, pajoh bu ramé-ramé dayah. Jih kai meuseudeukah-meuseudeukah han teusabe keudroe-droe. Sabab pajoh bu ramé-ramé, nyang hana eungkot ka na eungkot bak ngon, nyang hana kuah ka na kuah bak ngon. Dan beubahagia geutanyoe. Beubeutôi-beutôi lé geutanyoe bangga na aneuk lam dayah. Pakon bangga aneuk lam dayah? Boh kiban han bangga teuma. Aneuk tanyoe peue keu inong ataupun agam na lam dayah. Seumayang jamaah limong watée na. Peue mangat that taseumayang jamaah limong watée nyoe beuteudong? Lam gampông i meulasah, rata meulasah, na teudong jamaah limong watée? Hana, ngku. Bak aneuk miet dayah teudong jamaah limong watée. Nyoe nyang hana geubi keubah-keubah lé Rasulullah. Ureuëng teudong jamaah, soe po aneuk? Aneuk geutanyoe. Bangga teuh. Aneuk geutanyoe na dalam ibadat. Lheueh meugreb, aneuk geutanyoe dimeuratéb 100 goe. Meugeutanyoe hana takheun la ilaha illallah 100 goe, tapi i dayah geupeuwajéb ramé-ramé meuratéb 100 goe sapo. Teungoh malam, aneuk geutanyoe ibeudôh jak seumayang tahajud. Soe po aneuk nyan? Aneuk ma, aneuk yah. Berbahagialah wahai orang tua, berbahagialah wahai abang-abang nyang adoe droe na lam dayah. 10 ribée neubi péng até seupôt untuk jajan jih inoe lam dayah. Malam na di jamaah, malam ibeuet Quran, seupôt ibeuet Yasin, lheueh asa ibeuet Waqiah, Quran sabe bak jaroe, ie seumbahyang na bak badan. Dia adalah keuluwarga geutanyoe. Kiban hai tem bangga teuh. Meunyoe ureuëng hana bangga geu aneuk na lam ibadat, nyan beureuti ureuëng nyan ka sesat pikeran. Dan bék jiôh-jiôh uroe nyoe ngon dayah, bék jiôh-jiôh tanyoe uroe nyoe ngon ureuëng alim-alim, bék jiôh-jiôh tanyoe uroe nyoe ngon gurée-gurée. Na neungieng aliran nyang na i Aceh uroe nyoe, macam-macam. Wahabi saboh woe droe. Syiah saboh piasan droe. Óh lheueh nyan na keulompok lom, lawét-lawét nyoe seumbahyang hana meucéh keu barat. Sabab Allah Taala geuteupeue tanyoe seumayang jeuet keu barô. Nyang peunteng niet ipeugah. Nyan meunyoe bak ureuëng nyang hana tam jak beuet ipeugah, nyan ju nyang paih. Nyang brat paih lom, nyang peugah hana payah seumayang. Nyan nyang gét paih. Meunyoe teukeudi memang tanyoe malam nyoe taperingati Isra dan Mi'raj, tasambot Isra dan Mi'raj, apa itu Isra Mi'raj? Isra Mi'raj adalah bulan keuagungan nyang neujok lé Allah. Meunyoe tabileueng, idong lumboi tujoh dari Muharram, Rajab idong lumboi tujoh, Nabi Muhammad neupeutrok lé Allah Taala u Sidratul Muntaha, Nabi geutanyoe geubeurangkat dari Mekah menuju kepada Palestin, neukalon lé Nabi bermacam-macam keindahan, geupeutunyok lé Jibril, na Yasrib, na putra na nih, Bukét Tursina, sampai Nabi trok u Masjid Al-Aqsa, watée lheueh neuseumayang inan beudôh Nabi beurangkat, watée Nabi lheueh neubeurangkat, untuk geujaweueb lé Allah, tiada yang lebih tinggi pangkat dan martabat daripada Nabi kecuali Nabi Muhammad. Nabi Adam tinggai miyueb, Nabi Musa tinggai miyueb, Nabi Ibrahim tinggai miyueb, Nabi Isa tinggai miyueb, Nabi Harun tinggai miyueb, Nabi Yusuf tinggai miyueb, Nabi Idris tinggai miyueb. Nyang habéh manyang ék soe? Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Nabi tanyoe Nabi Muhammad lewat teumpat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tinggai bak langét keutujôh. Nabi tanyoe geureumpok lingkeue rafraf. Apa itu rafraf? Benda ciptaan Allah nyang sama lagée luwah langét, nyang biru jih, nyang geupeugét daripada peurmata nyang biru, nyang luwah jih lagée luwah langét, jiôh raf nyang pertama dengan raf nyang kedua, lagée jiôh langét pertama dengan langét kedua. Nabi geutanyoe sidroe dan ék. Akhirnya, Nabi geutanyoe berada pada makam lil hawadis. Trok Nabi teudong bak makam lil hawadis. Nabi punya tempat, Allah tak bertempat. Qiyamuhu binafsih. Nyang na teumpat, Nabi Muhammad. Allah hana teumpat. Karena Allah suci daripada jihat. Karena Allah suci daripada makan. Karena Allah suci daripada jihat. Nyang na teumpat, Nabi Muhammad. Makam lil hawadis, ka lheueh geupeugah dalam kitab tauhid, na lhée macam, na lhée pat. Saboh i bumoe, saboh i langét, saboh dalam syeuruga. Ata i bumoe geujok keupada Nabi Musa. Ata i ateueh langét geujok lé Allah keu Nabi Muhammad. Saboh treuk na dalam syeuruga, geujok lé Allah keupada hamba-hamba pilihan nyang tamong dalam syeuruga. Watée neujak meureumpok deungon Allah, beudôh tanyoe geuyue jak bak makam lil hawadis. Peue teuma makna makam lil hawadis? Teumpat nyang geuseudiakan lé Allah Taala khusus keupada makhluk untuk bermunajat langsung deungon Allah. Nabi geutanyoe malam Isra dan Mi'raj, bak malam Isra Mi'raj, malam 27 Rajab, lewat neuék neudong bak makam lil hawadis, maka Nabi neupeugah haba deungon Allah. Nabi neudeungoe dan neukheun lé Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina," neuseuôt lé Nabi sampai deungon abéh. Nyang ata nyan jeuet keu doa tahiyat akhé dalam seumbahyang geutanyoe. Apa itu uroe Isra dan Mi'raj? Menyambut 27, bukon, Isra dan Mi'raj, 27 Rajab, Isra dan Mi'raj. Peue uroe lé uroe nyan? Itu adalah uroe neupeuwajéb seumbahyang lé Allah. Keu soe geupeuwajéb? Keu umat Nabi Muhammad. Padum watée? Limong boh watée. Dari 50 nyang wajéb peubuet cuman limong. Pakon tinggai limong? Kareuna nyan ka lheueh neuatô lé Allah. Nabi Musa pernah geulakée jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyan ka jeuet Nabi bak geuék treun, sering meureumpok ngon Nabi Musa. Lé Nabi Ibrahim, kareuna Nabi Muhammad nyoe cucoe neuh, ngat sering geukalon-kalon. Lé Rasulullah, bék sigoe teuk meureumpok deungon Allah. Akhirnya watée geuék galakée kureueng, meureumpok lom deungon Allah. Allah geuneuk peuleumah kudrah. Allah geuneuk peugah bak hamba nyang bahwa Allah Maha Kuasa. Dan geujaweueb lé Allah nyang bahwa pangkat Nabi Muhammad luar biasa.